Ngrasah semusupin rantuning Raja Medal. Ikanang pertiwi tala apah, teja bayu akasa lintang prengkana, muang ikanang surya candra. Warwat, oriwus jangkep, ikanang sapta kanda. Orini kedinira Begawan Walmiki, Empu Siwa Paraga. Saksana iya. Sang Hyang Kawiswara Murti tansah ampunang carita. Caritane ori karamanira sira Rama Nalabadra katekaning satrinira Dewi Janaki. Tumut juga natan len Sumitra putra truna Laksamana. Iya tekana marikanang Dandakawana. Samakane. Kunang kalanira puasa mangke. Caritane. Ori karamanira sira Rama Badra. Rikala nian hana marikanang Dandakawana. Angemit satrinira Diah Janaki. Tetekanian Betari Sri, rumah marikanang jagat. Ri kakananira Sri Rama tetekaniran Déwi Sita. Yai Sumitra putra pokita, lakenak ngulati kanang kedatuan kaya. Anak negara, sira lantang iman itu. Yai tiang laki-laki lang-lang ulangun lawan sira kakang. Dengan nika kakuan negiring sira tiang kenaki kaiwan. Gunung Gede. Ri karamanira sira Rama Déwa ketekan tiang jinak. Awidu siji. Yat mangké marikanang Alengkapuri. Antian mijil, Wajira Patih Marica. Wantian luir warura kara rupanira. tindak. Luir abinawa rupané. Ri wau samangkana ri kramanira Patih Marici. Agaya anyang ri sapraptanira nateng Alengkapura. Inggih, Ratu. Ratu Narasinging Alengkapura ingandika. Inggih, durus medal, medal palungguh cokor. Ri mangkana. Wantian yén nateng Alengkapura. Sira Sang Dasa Wedana. Kalih sepanak yas. Wantian luir karuna rupa abinawa rupané. Luir kadi mijil téja marikanang nétranira. Oh, tindak-tindak. Luir kadi giri lumaku. Marica. Enak. Teleng, teleng sira dasa wedana kaya mangké. Naréndra. Luir kapinawa kuwingané. Luir kadi sira Sang Hyang Yamadipati rumaga pangarikanang jagat. Enak, tut wiri lampah sira dasa wedana kaya mangké. Marica. Kadiang ngapurina sotembu. Selawas. Dasa wedana. Maka raja ing kéné marikanang Alengkapura. Singgih. Inganika Naranata. Yan mangkin salami palungguh Cokor I Déwa. Pinaka tedung jagaté riki ring Alengkapura. Wantian natan wénten sané purun tulah ring pawecanan palungguh Cokor I Déwa. Wantian mabener kaya saturan to, Marica. Enak, tut uri lampah sira daswadana kaya mangkin. Wah. Semangkana kastawanira. Oh, Ratu, Ratu. Nating jagat Alengkapurané Palungguh Cokor I Déwa. Dados yén kantenan titiang. Kadi wénten sané sungsutan ring pakayunan. Yén nirgamayang titiang, waluya kadi Ida Sang Hyang Surya kataweng dening méga, rem-rem tatwa wedanan Palungguh Cokor I Déwa. Menawi wénten sané runtukan ring pawecana nggih durus runtukan pawecana. Marica. Wantian mabener kadi saturan to Marica. Mapan gelah inget toké malu ri laran yadi Surpanaka. Kabencana di Rama Laksmana ditu di pagunungan Citrakutané. Pegat cunguh yadi Surpanaka. Tikel di Rama Laksmana. Kadi rasa tanpa guna Kori Agung Alengkapurané. Cedak, né jani titiang ngutus paman, pang sida paman ngamatiang I Rama katekaning Laksmana. Yén suba sida mati Rama Laksmana, sinah Déwi Sita sida titiang ngemit pinaka rabi. Waduh! Wah, Ratu, wah, Ratu. Yén ingkang katatur titiang, sampunang Palungguh Cokor I Déwa. Makayunan kadi sapunika. Ida Betara Rama wantah Ida Betara Wisnu sekala ring jagaté. Yén kang katatur titiang ngiring makanti masawitra sareng Ida Sang Rama Déwa. Yén sampun sakadi sapunika, prasida antuk Cokor I Déwa sinah langgeng jagat Alengka. Ri wau samangkana saturan sira Patih Marica. Marica cai. Dong tegang. Cai nuturang Rahwana buka jani. Nanging adi-adi ban cai. Ané ngemang ci gajih tiap bulan ngenah. Kanti nyidang ci mayah paturunan anggon karya nyén ngemang. Ané ngemang ATM ci pipis nyén. Kadén Rahwana. Jani mara muntut jeg. Énggalang ci nuturang Rahwana sing pang ci lakar mamusuh ngajak i rama déwa. Wang cai nawang. Déwata Nawasanga kasor lawan i Rahwana. Apa buin i rama déwa? Bih. Waduh, Dwagung. Sampunang, sampunang Cokor I Déwa bebaos kadi sapunika. Sujatiné titiang wantah nguji nyukjugang pakayunan Cokor I Déwa. Sayuwakti Cokor I Déwa pacang mamusuh sareng Sang Rama napi ten? Inggih. Yén sapunika sampun tatas antuk titiang. Janten sampun sané mangkin pacang Cokor I Déwa mamusuh sareng Sang Rama ketaning Laksmana. Inggih, sané mangkin tadaka ripalaning payuh titiang pacang ngamademang Rama ketaning Laksmana. Murja. Yén kéto mara kanggo Marica. Nah, yén kéto jani Paman Marica. Kemu ka pagunungan Risyamukané alih, iya i Rama ketekaning Laksmana matiang, matiang. Inggih, yan sapunika titiang wantah sairing. Sigra. Riwau samangkan. Aduh, inggih. Wasira Rama Nalabadra ketekan keyakinan. Agaya acingak-cingak. Angaton ikanang Dandakawana. Udah. Yayi Tias itu enak pada lumikat ri kautaman ikanang wana. Antian duwé asri kanang wana. Ori mangkane. Ori keramanira Rama sida ketani. Wantian. Katon. Sira Rahwana ketekaning Marica umawas saking adohan. Paman, Paman Marica, Paman. Kénkén jani caran Paman. Muang ngidang ngamatiang i Rama Laksmana. Muang ngejok I Déwi Sita. Inggih, Ratu, Ratu. Ngiring malu, malinggih malu ojo koreng. Wangiang titiang mimpinang winaya, daya upaya, pacang ngamademang ipun Sang Rama. Wiri kawantian ngingkinaken ikanang winaya kusira. Maka patih Marica. Eh, Rama Laksmana putra tonton ati. Sira Sang Marica ngrekepaken gunan japa manah. Manunggalaken ikanang bayu sabda. Wantian sidi pangastuti. Sira matemakaken ikanang warini. Warina kencana sira Marica. Irika antian Yah Janaki lumikat ikanang kautaman ikanang ari. Uduh beli, beli agung Sang Rama Déwa. Nang cingak-cingak beli. Dong. antuk beli mangkin. Mangda sida ngejuk ipun kidang. Yayi Diastika ayu sengsayengan. Ya mangkin kakanda abiya amrih tanang arina. Ri wau samangkan. Antian menangis. Udiah jenaki mapan tan sida muliakan kanang arina. Uduh adi, adi Diah Sita itu. Sampunang I Déwa sungsut ring pakayun. Cutetné beli nyidang lakar ngejuk ia I Kidang Mas. Duh, nyén I Déwa sengsara. Dukéné malu. Sang Rama Pergawa kasor ban beli. Apa buin wantah ngejuk ia I Kidang. Sinah aluh ban beli. Uduh. Yai Truna Laksmana begitu. Enak mangké amit ikanang sarawara. Mapan beli lakar jani ngejuk ia I Kidang. Ai nggih, Ratu, Ratu Beli Agung yan sapu. Sané mangké titiang jagi ngambil panah Cokor I Déwa. Antian gelis, sira Truna Laksmana angamet ikanang sarawara. Duh, adi, adi Laksmana, jani Déwa né ngemit mbok I Déwa né. Ri mangkana ri kramané sira Rama Déwa. Amrih ikanang arina kencana. Dadia mangké hana swara marikanang ambar. Tulak! Tulak, tulak. Adi, adi Laksmana tulak. Uduh adi, adi Laksmana I Déwa. Dong pirengan I Déwa, duh ada suara. Belin I Déwa né Sang Rama Déwa ngantenang kanti. Duaning tan prasida ngejuk ia I Kidang. Jani jalan I Déwa tut wuri lampah. Belin I Déwa né Sang Rama Déwa. Ri wau samangkana antian matur sira Truna Laksmana. leluhur. Matur kamu kanan-kanan ari tetekan. Ari neken tangga bukit. Antian luwir. Sangka cemita saksa. Saksa. Wah. Waduh. Wah, waduh, waduh. Ari tanan mangké ri kraman, sira diah kenati natanan. Kok ci ngerti, cang sing ngerti. Ori wau samangkan. Tulung. Uduh adi, adi Laksamana. Pirengan ada suara minta tulung adi. Dalam tukuri pamargan bener adi. Ri wau samangkana, antian matur pusira truna Laksmana, Ratu, Ratu Ngok Agung. Sakadi atur titiang wau sampunang Cokor I Déwa ngugu suarané punika. Punika wantah suaranipun i musuh. Pacang micayang baya ring Palungguh Cokor I Déwa. Ri wau samangkana antian kroda pusira diah jenang. Krodia! Truna Laksmana kita. Dong duweg I Déwa. Mula, Ratu, Ratu Ngok Agung. Sampunang Palungguh Cokor I Déwa wirasa. Inggih. Inggih ka Ratu, Ratu Ngok Agung. Yan sapunika wénten kadi baos Palungguh Cokor I Déwa. Cutetné mangké titiang pacang ngiring. Sakéwanten yén pét pradé pungkuran wénten kaon sané nibénin Palungguh Cokor I Déwa, sampunang, sampunang titiang sané iwang. Inggih sané mangké titiang pacang ngruruh ngetut puri pamargin beli titiang Sang Rama Déwa lakar ngejuk titiang. Sané mangkin titiang jaga ngaryanin Palungguh Cokor I Déwa iki seger. Irika antian sigra-sigra pusira truna Laksmana. Anunggalaken ikanang bayu sabda idep. Sigra. Angawi kanang sengker. Pusira. Ri wau samangkane. Wantian mijil. Usira dasa wedana. Ayo. Amarek iku sira diah jeneng. Wéh. Jeneng. Wéh. Wéh. Nonton sida. Wéh. Dong. Wayah sengker I Rama Déwané. Irika antian angen-angen pusira Sang Dasawedana. Mapan tan sida mareki sira diah jenak. Jenak. Enak, enak. Aduh, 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 aduh. urungan. Naya widaya. Wong Indrajala pinaka sarana. Irika antian nunggalaken bayu sabda Ida Empu sira Sang Dasawadana. Sidi mandi pangastuti diri. Sasana. Ya. Antian anyudi rupa puji. Wanadi ikanang warda yusa. Rakina dados mandian. Waduh. Waduh. Aduh. Cening, cening, Diah Sida Dewa. Nang paokan bapa cening. Apan? Mara suud nglebar yasa tapa barata anaké bapa. Kaluen, kaluen bapa buka jani cening. Aduh. Bang bapa ngidih yén nang bedik cening. Irika antian matur pusira Diah. Uduh Aratu, Aratu. Sang Maka Yatiwan. Nunas sampura titiang. Tan sida titiang medal saking genahé puniki. Duaning sapunika kanti pangendikan atin titiang Sang Laksmana. Waduh, yén kéto, sing buungan, sing buungan, bapa lakar mati. Waduh, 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 waduh. Aduh, dagang Aqua sing ada dini cening. Dagang Pocari masih sing ada. Diolas. Bang bapa ngidih yén nang cipratan doké. Aduh. Aduh, Aratu, Aratu. Sang Maka Yati titiang nunas pangampura. Tan sida antuk titiang pacang micayang toya ring Palungguh Cokor. Aduh, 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 ada. Sukran angin uling jité, ah. Uling makelo nglarang tapa nekak kanti pesu ambéyan né. Lakut apoték sing ada dokter apa beli. Nya ada dagang pil sing sing ada. Waduh. Aja nih, jening cek gua apa lakar mati jadi aduh, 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 aduh. Irika antian gelis, pusira tiang jenake ngambil di kanang. Aratu, Aratu Mayati, puniki sané mangkin titiang pacang micayang Palungguh Cokor Déwa puniki. Kenapa kéto? Paokan, paokan ben bedé jadi ben bedé. Ben bedé jadi, aduh, ben bedé kenapa kéto? Waduh. Waduh, tulung. Waduh. Jalan, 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 jalan. Tulung, Ratu, Sang Rama Déwa, tulung titiang, Ratu. Woi. Tenang. Ayo kita pemoyan. Ayo bangké. Alengkapura didung mangké. Wau samangkana antian Pusira Rama Déwa katekan kanang. Tumut juga tuna Laksmana. Ya. Yé. Adi. Adi Sang Laksmana Déwa. Tumudiang Déwa ada dini bareng di tengah alas. To yén I Déwa dini nyén ané ngemit mok I Déwa né Diah Sita. Irika antian matur Gusti Ratu Laksmana. Aratu, Aratu. Beli Agung Sang Rama Déwa Cokor I Déwa. Duaning iwau wénten kapireng suaran Palungguh Cokor I Déwa olih Ida Diah Sita. Ngarsayang kanti aminta tulung Palungguh Cokor I Déwa kapireng olih Mbok Sita. Mawinan irika titiang raris kabatbat, mangdané titiang ngetut pamargin Palungguh Cokor I Déwa. Uri wau sang mangkana antian kroda pusira Rama Déwa. Kroda! Laksmana Ida. Antian nirgon kita susatia lawan sira Sang Ratu kaya mangké. Ratu. Ratu Agung, titiang nunas pangapura. Sang Dasawadana. Sasadi. Wéh. Paksi Raja. Bapa kita. Antian wania melat kar lampah sira Sang Dasawadana. Kanurungan pejah ku kita kaya mati. Sigra. Enak lima kena lawan kaya mati. Sasadia. Wéh. Wéh, pejah. Wah. Wantian. Pejah bukit. Irika antian agelis sira Sang Dasawadana. Pangamek sira Diah Janaki lumampah aning Alengkapuri. Sigra. Iya. Waduh, pejah, pejah. Waduh, Ratu. Ratu, Ratu. Sang Rama Déwa, Palungguh Cokor Déwa. Sampunan, sampunan Palungguh Cokor Déwa wirasa. Ngiring cingakin dumun sira ké sané mamangguhin kalaran puniki. Ngiring-ngiring priak siasa yang kaya mangkin. Sigra. Jetayu Pukita. Apan tingkah ngluihi kanang manusa. Wenang swarga dinunung mangké. Irika antian nglarakan ikanang japa mantra kusira ragawa. Sigra. Antian murput jiwatman sira Sang Jetayu. Marikanang swarga loka. Sasadia. Udah. Yayi Sumitra Putra Pukita. Lakenak mangké lumaku marikanang uwanira Sang Anoman. Agaya angutus sira Maruti lamakana lumaku marikanang Alengkapura. Inggih, Ratu, Ratu Beli Agung. Yan sapunika, titiang wantah sairing. Nampa nyuwun kadir utuh pawacanan Palungguh Cokor. Sigra. Antian sigra lumampah kusira Sang Ragawa. Aning Kiskindha. Wenang adian. Wah, dodita Prabu Gumanti Pujarong sira. Adep ikanang wenang. Yatna-yatna. Wajah, wajah. Mari kanang penepining Kiskindha. Bojog. Nakal. Apan kéto, Bo, apan sing perlu ngalih pijat refleksi, bukan? Udah, ya. Enak pada yada-yada, wajah kau. Mari kanang penebiting. Kiskindha. Sasadia. Ri wau samangkana ri kramanira marusu. Aduh, iya. Oh, sira Rama Déwa ketepan Laksmana. Bosong tabet. Ingani kenara nada. Iya, kadian kuda. Saka tembé. Prapta ing kéné rijeng marut suta kaya mangké. Menawi ana ikanang suwija karya. Enak. Warakana lamakana Maruti maur. Nanak Maruti puang. Uduh, cening, cening Sang Anoman Déwa. Né mawenang ada téh gelah dini di ajeng I Déwa. Né jani gelah lakar ngutus I Déwa. Apang kemu mriaktiasayang kawéntenan Diah Sita neti Alengkapura. Mapan Diah Sita kapandung pan Sang Rawana. Né jani pinaka cihna ada ali-ali. Né I Déwa jani. Pang sida I Déwa ngaturang ring Ida Diah Sita. Pinaka satia patibratan titiangé kapining Ida Diah Sita. Inggih, Ratu, Ratu. Sang Rekawa puinganika. Yan mangkana. Ana ri lampah sira marut suta kaya mangké. Tadaka. Ri kalaning baya titiang. Nggih, sané mangkin malinggih sampun palungguh cokor I Déwa. Manggiang titiang pacang amargi mrika amiber marikanang Alengkapura. Bener ya? Enak, pada yana-yana. Apan mangké sira Maruti agi amiber marikanang Alengkapura. Sasadia. Wantian sigera-sigera. Nyungalaken bayu saking nepu sira Maruti. Sigera. Wah, samangkana lemah. Hari wau samangkana. Awi Nur Sida. Mangkin marikanang Taman Angsuka. Hari wijil watek kanang parkanyakan Ida Sang Dasawedana. Paman Ira Sang Nata. Jinayang kautaman iraga dadi parekan panyeroan dini Diah Langkung. Pang sida iraga dadi anak luh ané luih. Da yén iraga dadi anak luh luu, pang dadi anak luh luih. Pang nyidang nulad ia ipungan sandat kanti layu ia nuni, da nyén nulad ia ipungan cangih, goba ngranyap kéwala sing ada bumi. Arwiji, wa sira Diah Jenar. Antian luir suksekel kepuas. Uduh mok-mok ringanku. Yén rasayang titiang, lekang pati luungang mati titiang kadi mangkin. Yadiastun titiang iriki kapepekin antuk arta barana, sakéwanten sepet sungsut keneh titiang. Duaning tresnan titiangé kantun ring Ida Sang Rama Déwa. Bunda Déwi, ngayuwak ingandika menangis. Duh, Ratu, Ratu. Sampunang Cokor I Déwa makayun sapunika. Ngiring lantangang pakayunan. Yén titiang ngamanahin Sang Rama Déwa pastika Ida pacang rauh mriki ngrukuh Palungguh Cokor. Ngiring lila mangkin pakayun. Sareng panjak-panjak ring. Nah, pakétan sampun ngiring, sampunang malih sungsut ring pakayunan Ratu. Antian hana sadnyanira watek kanang kaniaka, agaya anglilaken wasira Diah. Ori wau samangkane. Antian mijil usira Sang Dasodana. Eh, dayang-dayang, eh. Eh, mekat, mekat, mekat. Mekat. Tinggal. Sini, mekat. Pergi. Sing ngerti pergi. Go out. Nah. Bang itu, bang itu. Eh, nu masih dini. Eh, Trijata. Jak sing ninga munyi, mekat, mekat, mekat. Bang, bang, lah, kalau mau kocel-kocelan ini jas itu. Mekat. Eh, mekat apa sing? Inggih, Ratu, Ratu Aji Agung, yang medinas, ya. Nah, bang itu. Aduh. Diah sida, Déwa. Mai, mai, mai. Mai, mai, nah. Paekan, paekan, nah. Nah, mai, mai, paekan, nah. Doi Déwa mapi-mapi sing nyak. Apa tagih Déwa, ah? Motoran mék. Apa tadi? Mobil Jazz. Rahwana sida kal ngemang. Tanah 2 hektar. Nah, mai, mai, mai. Ada Déwa mapi-mapi sing nyak. Munafik. Wéh. Wéh. Dong saja munafik manusané. Né rekening Rawana ang liuné misi mungkin lagi Déwa, ha? Mungkin. Pang I Déwa sida kén orang. Yén I Déwa nagih hotél, ditu di gunung, gunungé lekar pompong Rawana. Yén I Déwa nagih hotél ditu di duur pasir, kapal pesiar kal séwa Rawana. Kénkén, sampi tagih Déwa dua akit. Itu masalah kecil. Asal I Déwa ngorang nyak. Gumi Bali né tagih Déwa bakal